Kuruga burinde kerona chikuburire nde nkamukie getambukiro kore membera rende ngatigande membera rende gose ninyore mama rende atatebi saturuseti. Nari rende abwatete barinde nabana baye babere. Bamurabo bayaga twemete. Ba nyuma batarachikongwani. Umuga koirenda akaimukie gukomba kangaka gateba ataite kogambe kino ky'umuntu kwete. Yango yane yako no kine kenda kune. Kenda kune. Kurua na kuru mama sito kuru tu eleveni. Kagenda bali mugoro babu kwa na ta na mo kondezi. Lakini yako ndile ngendo into kwa tingu. Ano tugaje tukana mumro yo minto no are ga bwe nyumba chande getoso no na nyumbura kumya somwana yo minta kurara. Mwana yo minto murigera liora ko mura baya bakomenyoka ni gocha ne mete bataite goita musubati yo minto. Yanke ye kabuguri bukombo bwo ega kabusubati yo minto mutwe. Ya mwa ko mutwe bana musubati yo minta kagunsabu. Tugasaba ukura abantu bagakurira na gocha bakamubuguri bakamoina ndagitari. Bakasa kwiranira umwe mwaka no kumuburi na ki nkyo ko mbori yango bakinki nako kore ayaye nako tenga eubye ayitoko bera gaigita katage kero kende karato tebya ngo nkyo manyete igoro yo nkyo manyete igoro yo muganwe mwana yo jagete kare gakingo sabe serikali ngonye eso egatiga kyo samangana yo bono ije mahapili na mukungu no emoga toliko mwaka no enorwe o ago mukungu rwe gwasibi lakini bona wojikawike kiwango wako mugungo bukombe nje nale wapili ya serikali eimoke igoro na matiangi action yako ekia muntu no gole dobole mu ngyo wagero muntu ijiko ndio ngete komanya omongwano yege takulibo wa bana oyogo tebia na bobromi tawo tebia bobromi ekiagra bublo mino nako te amuna na biblia ko te bebe ekero go kujara ni itakado yetu ni ndalo yabo yasa mwancho murigeria INKA TV na koreganirie na ende nkoretero mugano yo mokurwase kurwase sublocation ya Nyangoge ye gotoka ime ye location ya Kiabonyoru na Kiabonyoru ni gotoka ime ya Kiabonyoru ward ward ye ni gotoka ime ye constituency ya Borabu ime county ya Nyamira sabari yito nigo yatoirera ngege ginse ye moigaride kemerongo ebere kurugo mu kibosongo wikasi kinseme iki kya Nyangoge ne sababu yatoikiri aiga no kumanyanga ningigekora omuswati oyo oakiro mutua akire na goika kubekerwe pande kibuna bekerega ende tumanyenga obumaene mburu byobo buna botambe INKA TV nigo tokubwatia mangana na kuyamanya asubu maene na kirogende kwa kinga authorities bali batakire konyora ujumbe yabayenyorire asenchira yo wikirano. Karibu sana nchebuna botambe nkoro kwa MC Dudus. Litangani kana chaka bano baba sogotote ye marieta oburonke. Asa marieta ngoro kugwirita kerubo. Eri bamanyita Senga gaigalyororera Sabina. Sabina. Sabina gaiga nonka. No seito wiboro. Mbali ngamura Senga yino. Twarenge 6. Yasaka ira babere abatore moyo 4. Nayo monene. Nincho musubati omonene. Yegona orenka ga sino bado. Ya nachete. Mangana narandete temakego. Gacharende tutarachi kuyaburi nande nkaumira. Igo nori buo. Igo gwache takero kende korora bana bamino. Kana toyongo kero kende sababu yakorete te yogwate mangana narenga igo gwache te kurara manya. Kuno musubati omonde bumunyo. Koro abayiburi baito bakwete babeire baguchandika. Oh pole sana litangani abayiburi mbayo bonsi. Abayiburi mbayo. Ndete yoro. Tata gakwete 87. Mama gaku 2011. Kuruga buntu bwati morembe. Na mama kwete 2011 kuruga mno twaswete konyori michande menene. Michande bunerie. Litangani. Chai boni gandu bwati togotora. Abana ba tata mokena babachite bakaunireria abana aba. Chai nira abayiburi batigete matari. Ea tatu mino bona na maumino. Na mama. Bakaba unireria injere ndega ono ndumaetina kibali mugondo. Oruga bwe nyumba nire yarenga abayiburi batigete. Oyono nyakonga kaga igo mutwe abachitaka bwate nyombe ya gatagura kabuguri koruchingo kereke mokenga na maomo katigarete
Bono kuruga burende chusi ga mutienyo yoere tukabire konyora esimi ng'a momurumi no bono uyu kombwati ng'oitirwe. Omomoiti ne cousin yane bono. Kero nacha rende kero naigwa eng'ana eyio ando mangacha. Kero nacha tutarachi goikaransa koboria amang'ana aywo kanyora chinsiaga chisimekire mogondo. Mogondo kwaino bono? Mogondo gwaito bono. Bono gingochi koboria aria rende yangechete igasoa rende gontebia ng'a ntwe ntokomanyeti iga inwe na ebirentane genda ase mamomino abaruseti. Kuruga abwo rende kero nachi koboria rende nkamokia egetambo keroko rema embera rende ng'a tiga ndeme embera rende gose ninyore mama rende atatebia ase atoruseti. Nari eri rende abwatete barenge na abana baye babere. Abamura abwo baye agatwemete banyuma batarachi kong'wania omoga akoire rende akaimokia obokombe akang'aka agateba ataete kogamba ekina kia omonto okoete. No okinerete? No nkinerete iga iga. Kogokina nomomanyete? Inche nimomaete buna tata moke naende namosigete buna tata moke. Ere nakoroche buna ogokina? Nabandoche. Kero kende na ekero ogokina mwatwarete gotaigwana nakonde gwensi nere? Ndotwareti koetana konde gwensi. Ekero mono mama akwete twasoete konyora emechando. Igo bono goikera bono ige epande chiyo obekire ase omotwe gwakire obokombe? Igo ng'akire obokombe. Oyo okogwaka ni anko yago? Naki akorokwa? Andrew obeg akombe. Kero kende ekero agwagete ng'okoirete nyagitari? Timaeti inche nachiete gotabogoka. Kiagera tinimanyete natabogete nganyora ndi nyagitari. Nganyora nasonirwe bono timaeti oyo abang'imogeti barabwo. Lakini rende eanti nanyorete rende ekero nasoete gokwana. Na moka omominto na momurominto na moisiko ominto na echikasini. Nyagitari arari koiretu? Nairetu Nyamira. Kero na iga bono nairetu. Kero kende gokoire nyagitari gwasonirwe bono mpaka kuna kwairanire kaiga. Getambo kero kimwairire na kero kende serikali yaimokirie getambo kero kende gionsi kierichiko kero twarwete Nyamira twatomete polisi tukareta amarube polisi. Polisi abo bagatateita okwenda Nyaramba turipoti. Goika Nyaramba tugatebigwa ng'a ng'ende ng'a ndirinde ng'a obongo bwabichoka ng'a ng'iche ndabwena nikoirana buya nande. Goika iga nande momura oyo ominto oyo okombwati akabogoriri isaka riri naende akaenda baka Nyamira. Kuri Nyamira agatoma Kerenyo. Kuru Kerenyo agatebigwa naende irana Nyamira ntwe bono mang'ana aywo ntwe ya maeti inwe bono irana Nyamira. Ase eng'encho bono ya oboremeru rende iga abwo bono nabo tougete igo ntoranyora inche rende. Kero kende omo assistant chief ensemo eye naki akorokwa? Beatrice akorokwa. Onye namanyete amang'ana aye? Namaete. Chu nakeretwe esimi namaete. Kero kende akabatebi naki ekero amang'ana aya abaikerete naende ekero gwakire iga eng'enche? Timaete arongi akwanete. Chu eke tari ritang'ani konyora chiripoti echi. Ntotwekana neri tukeri naigete ria Jumapili. Ning'irete ripoti boera kenti monyoreti. Nabana abakoro magega rende buna inyorete ripoti barairire amararamiko nonye ekero echaye are gwatuma ate egari. Moka omominto natemete gokura ng'a nki eke kegenderete omogambi no arenge. Tategeti reaction ende yonsi nabakirete igo. Omochief? Omochief ntwe tindamanya gose omanyire amang'ana aya. Igo kero kende buna mwaeta iga mwagenda polisi na buna mwakora binto bibere bitato iga moramanya ng'a kero kende gose moramanya gose omochief wanyorire oroboti oru? Ngagerete omochief ndwakwanete nere. Ekero twakwana nere egireti tigekambutokera. Omonto ong'ete enamba ni ango yane. Ekero twakwana nere egireti tigekabutoka. Kuruga abwo tachieti gwaka simu rende bono nabo totigarete igo. Igo kero kende moramanya bono iga ng'a ekegenderete nkere kieke? Ndomaete ekegendererete. Tukirete igo ndomaete ekegendererete. Bono ekero kende ebirengereri biago eratoka ngonyora kwange omochief bono gose omo assistant chief oyio otaraikera egento kwacha komotebi nkere kieke?
rende gosenje nare gomoteire ndarwanirire ekene gitu abari mogondo rende batataina ki bari mogondo kiagera abana aba bono bagotenga aba baonereti omogondo onde taiyo gwate kibande bono rende atoboene bwaito igo bagoteba ng'a omogondo bagorete bagoteba abagorete bono ntuntumaeti oyo bagorete abana bamino mbaro oyo omo na egasi aenda oyo onde oyo omomura omoke okobwatia enyarokeri oyo enyarokeri akobwatia era noare moino gare bono noaraire egesaki aye moinari okay mwancho murigero INKA TV oyo gokwana na Musubati Savina igara ase enka yabo nasogete nare bwoye gotebekana ng'a ekera irenete kuru bwoye achete kurwanirira obwoye nekero kende bwa abana bamwabo abo gotebekana ng'a kero kende baurirwe oboremo ne anko yabo igagoteba ng'a kero kende eki na egento kiairerete ere gwakwa obokombe ne anko yaye ase omotu goikera agasonwa nagoteba ng'a temanyete nonye ekero achiete nyagitari ntotaka tonyore Musubati omwabo oyo bare gokoma iga erinde nere atotebi ng'a kero kende ekero Musubati omwabo are gwakwa iga gose namanyete omogano oyo na kero kende tumanye ng'a egento anene mono bakobuna nkere kieke ima tutaragenda konyora omogano oikorwa ase ensemo ende ya kabere tochiandare bono mwancho murigero INKA TV ekero ntagete kogenda goika ase Musubati omwabo Savina Savina nere oyo onye ekamera yane esa kumurigero boronge nere oyo gaiga oakire obokombe ase omoto kero kende naenda ase nare oakire no moto okang'akire ekero anko yago gwagete obokombe kero kende natenenete abwo gose gatamete kuruga abunje ekero ang'agete taimaeti ekiagendererete okay mwancho murigereria omogano kero kende turanyore kora ase Musubati omwabo oyo nero oakire tiga tonyore Musubati omwabo enda nyare koba kagotwerera ase oboime na gototebi ng'a kero kende ekiagendererete nkere kiege tochiandare kiagera ntagete koirana na Musubati omwabo mwancho murigereria bado no tore gaiga ase sublocation ya Nyangoge gotoka ime ye location ya Kiabonyoru ime ward ya Kiabonyoru constituency ya Bwari ime county ya Nyamira ekero ntagete bono gokwana na Musubati omwabo Savina oyo rigereti gaiga oakire nagotebekana ng'a eanko yaye nero ya mwagete itangani kara totebe ngo no korokwa korokuyuka biti kwamboka erinde Nyarinda Nyarinda bono kara totebe ngo kero kende igento kiairerete Musubati ominaga akubokombe ne anko yaino nkere kieke cheni gona Musubati ominta ndangireti akang'akire esimi agantebi momura ominto naitire agantebi nchuoche toche goikaransa amang'ana aito yakwanire ritangani yaye no remenyeta gose naye no karibu nainche mbone ngari bono ekero ng'akire esimi nacha naika gaiga nambi togasoka siko gaiga siko minto twaikaransa na Musubati oyo ominto nsabu siko bono rianke eyio yane turumbogete egacha egaika gaiga na abamura baye egasoa kuomani momura ominto asoa gotuomani bono ekero asoa gotuomani nori tomoboreti Musubati oyo ominto omonene amoboreti bono ankonye intwe tore ebirentane rende ntogotura mama korwa nsa iga atotebi ng'a giatoruseti nori eanke eyio ebwatete egatwera omomura oyo omonene omote na omomura oyo onde okabere omote ekabarutera gocha bono riria abarutera abamura abwo baye bakominyokani gocha na emete bataete goita Musubati oyo ominto eanke eyio ekabogoria obokombe obwo egaka Musubati oyo ominto omotwe riria yamwaka omotwe bono Musubati oyo ominto akagwa nsabu togasoa gokura abanto bagakurerana gocha bakamobogoria bakamoira nyagitari ekero akoire nyagitari noure no narenge nekero gwaka obokombe no kware no narenge kero kende ekero ngo yaye amwagete obokombe no atenenete gose igatamete batamete na momura oyo abamura abo baye gotira bagatama chibwoye batamete koru bagatama gose koru batamete kero Musubati omino mona irunya gitari kero kende barorekanire gose batemire nende koira gitambo kero kende kiogocha nende komorora raya mbane kororekana mwabekire roboti ase omogambi gose omo assistant chief gose getaseni kende gionse kebanyanyimbo twechiete Nyamira tukaenda Nyamira tukarikira korora tugata Munyaramba tukaenda Nyaramba bagatema Musubati oyo ominto agetua akabichoka obongo bono aicha akora amatuko 3 amanye koirana agacha iga akora amatuko 3 momura oyo ominto akairana Nyaramba agabo
ende nyaramba tokaire ni gutogatebi gutogenda ekerenya mumro binta kanda ekerenya na ndagatebi gwagende nyamira bono kuruga abu ase nginjo tutabwate chibesi twale kunya gonchokana neraga abwansi bono ntobwati bakonyi kundi na batorigo kerekene mumro mino no wale igasi agenda no wale igasi agenda bono esababu enene ekogera anko yao ari gwaka muswati umino ose esababu enene ekogera mukubori wa mabolio atabwate machibunererie Senge njo mugondo iyo akondiseti agotanga akondiseti mumuro iyo minto bana togaje tukana mumuro iyo minto no are gabwe nyumba achande getoso no na nyumba ora kumia somwe no iyo minta kurara no mwana iyo minto murigera rio ora kumi ono garati ndara kuboria mumuro mino anko yawe gotanga mumuro mino nere omonere ti bulimo mumuro mino kero mugumuburi nekende na monere ti bulimo tamonere ti bulimo ngirende gakora kungaine ringoni huo oneri bulimo ona bakungaine bona nakiara oni bulimo no nikibandi gyoka tabwati igota mumuro mino no moke era nkuru nyuma gutatiga bona ari njira gitukubuga ne balimo igona kugoteba nga kero kende bongo bwa embo ikirane tibuya bakora nga mbo ikirane tibuya oyo mumuro yo ndero taya bona gokore gasi ngaya gokore mirimo ya nchengo Ere mbiyari. Ere mbiyari. Kero kende kara kuburi yo buri mangia gukwana. Kera tutamwikira sibirebe. Ona nera agotenga abana ba minto gakitubwati si umwana uyo minto nera akonyeke. Ego mumuro mino yo goteba omenyete bugima butari obuyano ari nyumba mwaye. No ari nyumba mwaye boniga. Mbiyari. Mbiyari. Oyo goteba kana bono ko ni obulimo. Wanchu murigereria INKA TV aiga nase sublocation ya Nyangoge yego toka ime yego ye sublocation ya Kyabanyore ward ya Kyabanyore ime constituency ya Borabu ime county ya Nyamira timaiti gose umu assistant chief we location ya Nyangoge na areo timanyeti mo chief we location ya timaiti gose na areo kero kende tuchikorigia mbinu yokonyara chinamba chiabo kero kende toteme ko barigia nga tochikuba bikira eliogiri yabo kegera sibono nturaba ikera ende toigwe birengera byaombire byebi gosemba maito muganoyo gosemba maiti meanwhile abarayi mbaro bwende kubwate magana ya sinchira yo bwikiranu na kwana kinga abantu nkonyoro bare oboene bwabo nga ibarerende aiga abana basubati barure kinsobo abo bakirekero kende kwana kinga abana bamwe abo nkonyoro bare oboene bwabo asinga nchiyo kwana kinga na barbu nkwegendereri bare asobuma omumuro omoke uyo togotebigwa oneretie yanko yayo remo yegotebekana ko boborimo yegotebekana nga taikirane tu mutu ayo byanto chikogenda bakasare turigiririe nchira amenyetenererie na kero kende gotema kumubori mabori yabere torenga ingencha kwenerine nire ngencho ebwana gata kwenererwa gosekero kende na bera tokenga teliendonge igona ri gosabanga kero kende umwanchu murigirire to chiandare ekero mugano yonko yubwate turasobo imesana na kero kende kwane kinga onya ne serikali yanyarire kobage konyora ubumaene na goswaime elio kero kende yo konyora bwaene bwae anyare kobaga konyora asinchira yobwikirano kero kende ayenyarinda ogosaba kwa ongorokyo kero kende uchi ase serikali nonya no mu chief mu assistant chief we location ni sub location ye na kero kende no mugambi bwenseme yo mu MCA nje akingo saba baturwanerere na into tonyore kene gitu na into seitero rekane gitogo chatwara na seito togo serikali yatubwatisi mwancho murigereria INKA TV igegotebekana ngenkeye abaiburi bonsi nigo basirete ekero koigwa abana babanyaruka gusoma nyaruko yo mwana gatebanga kero kende igatagete gotema gutubure mbera asengi na begetu na sengi ncho yobororo botaka kwane kinga kero kende nginochi gotoka gusochi kwirana ri mabori aya bali kubori wa makongu ne yanko yabo ine abantu ntumanyiti gose baonchoka lakini rende ayonsi ntuchikonyora machibu aya lakini genteke na tugusabanga serikali nonde bwensi urarigiriria maganaya asigita sinige INKA TV nabona yo kanyara kobogo gosoi masinge nchoka ene kinga ayonsi nkumanyekanale asenchira yo wekera tochi andale gotete korosi sabali kogenda asumunguro iyo omwabo nyalinda na Sabina amenyete yegotebekana oneti obolimo achigototebinga kero kende obolimo bona oneti na maene ose no bolimo tochi andale yekoro ko INKA TV chibona butambe nkoro kwa MC Dudes
Biole ndugu yana. Ndio goroka. Omwancho murigereria INKA TV aiga unatwakurirega ni otwachire asumumura umwabo sabi na amona nyalinda asamenyete nero yoga aiga kamera yani sakurigereria boikeranu igo twataga kwena kinga enchira amenyete neririye oyo nero mumura egotebekana onetie oboremo akaoneria enko yaye oibono chite gwaka musubati umwabo umutwe ndochikumubori mabori abere omwancho murigereria likumanyanga kerokende na maene na oneti oborimo gose noborimo Duke Biore Bihani na kiwa ndarete ndugu yana Ambiana mha na kiwa gukoroka marieta onse boron namenda yanga gudio kibundi Nganonga amwao amwane amenda no mayete musubati umino okoroku sabina mali bya sana nero monene no mayete ndoke moberete bon sabina nero mayete ndoke moberete bya muno ngige moberete sabina gagiro bokobine yango yane yango yakoroku naki yango yane orokobegi de ndu yane yarwa ni kumisonde akata giamare ta akata korora awu tiga yange yane akondesa kwane wata na wali mitimba kasimbe ya mama awu kumuboria akanyare kana mwako bukombe mwako to bukombe no toka nagenda kurwanire esababu nelinga wa kondisiri ose kwaone iri mumuro ango ya obolimo nekene no mo kondisi ti bolimo ango ya ne akono ko kenda kuneria kenda kuneria kurwana kuru mama sirite kuru tuo eleveni kagenda kwa mugoro ga bukwa na ta na mo kondisi lakini ako ndile ngindoro jinto bwa tingu chinguru nchire chichi motabwati Duke nguru kichi motabwati Otro día se está guiando en el agua y yo señalite cuando que agora hago tocar en tu ni se yo guiando agua y cuando coco te van a ir encuanya como neria go se encuanya como condisi volimo nchende yonse ya njinda na como ne volimo nchende yonse se yo guiando agua cuando yo no que agora tocar yonse kero kende Duke talia sobe engotume kore Mario Gandon si gotindia inde bina tumeka kina denga punguza no punguza lakini ngotume kole vikerende lakini na denga rabu na denga punguza ndine tumeka mama no keti ingedi wane ngi jogo ya kwaye ngi akara to ja to kale ngi jega mne ngi tro je na wa jibesa ngi jo jibesa gwenya mona jibesa ge kara kara ngi ge kara no nyandi den to gwenya na kara no mugambi na kara polisi ne mai de gente Igona kugoteba omugambi taramanya magana mugambi namanye ndege bya sana mugambi mu assistant chief osomo chief mugambi ruwensi orotayo rekani legaya nese ngizo igwenya ba no kumu mutaka ndo DJ megwese ngije besa singizo ze igwenya antu wane ba gonya goto lakini rende mwarabe kiro roboti osomo mugambi osomo mugambi moke osomo chabegiro wansi mpaka polisi na kugoteba nga sengingera bwa chibesa ko genda kero kendo gamba no mugambi kendo ka mugambi kendo ka polisi kendo ka ba sekete bone singizo ze igwenya wane ba dusigire njire kamni okay mwancho murigereria INKA TV aiga tole na Duke noyo omwe mwabo sabi no yuakiro bokomba somotwe na boigo umusubati mwabonda akoro kunyalinda mumuro mino naro evanis ingaskia okara evanis na bundi ya mjanga akora igona kota boyo bonsi basirite buri bose basirite na amure dore babire igona basike babire aiga no menyete Duke no medega nakyo kanyole ndagero kuri ndagero anga nyora kibaba kana naji buna bone kan jezi na ko kubwati na onda nyoro sinyigere ekubwati mwancho murigereria INKA TV oyakuru kwa Duke aiga no amenyete no bono bubugi mamenyete okanire
ngata komboeti anko yayo burimo kurende ni gakoba unereria otebire nga esinge nchanko yaya bwate chibesa batabwati okwenyara nakero kene mbali konyara kwana no mugambi abategerere mugambi omoke no monene korengana nibirengereri bya Duke ntuteme kumurigia umugambi omoke na kwigo umugambi monene chikubobori goro roboti oro ilindaji gutomanya wekeranu nakero kene ningi ekogera Duke Sabi na Nyarinda na mumuru mwabo Evans bakunereriwa bono obulimo bwabo nga esingencho abaibuli babo basirete mwacho murigereria INKA TV ngosabanga tochiandale ikegera kurwa ensemeye ndochie kurigia enchera torakwane no mugambi omoke nabo igo mugambi monene bwe ensemeye gose location ya Nyankoge amo location ya Kiabonyoru nabo igesa location ya Nyankoge ime ye wodi ya Kiabonyoru yego toka ime ye constituency ya Borabu Duke kero kende okogani kwa ongorokyo ko kwacha kugateo gosaba kwa ongorokyo kaseba Jena ko samana muna konyu gini cha so bengi cha de to cha so bengi cha de den ka gai cha de mwacho murigereria INKA TV oyakuru kwa Duke nere niga itabire na gwanchanga asenka yabo igiga igamba bwato muchando asengencho yogotenyara kwabo sakurigereria omwanchu murigereria nabo okorora buna Duke amenyeta senyombeye kero kende tebwati no ene disha lakini nabo agendete kuyetumika igo na niga gotebanga ere buri mutahonetie na asengencho babere bakunererigwa ne anko yabo gotokuria iranga kero kende tuchikone kinga mangana ya haikeire serikali ye county ya Nyamira nabo igo serikali yanene asingenjo kwa nekinga enkeye nkonyora bale oboene bwabo kusabanga tuchiandale ikegera ntogendete kubwati umugano yo asoboime bono nigonta getego cyo komonyora mukamu muromo abo Duke oyokoro kwa Evans bono igego tebakana ogokore kasi ya mjengo elinde achigotumanyia nga kero kende ere mbunkia manyete igoro y'umugano ongabuno oyo bone sabali to nigoto kwenda turachikumurigia elinde anyane koba kagutumanyia abere atatunga ninki amanyete igoro y'umugano oyo omwancho murigereria INKA TV buna nakoriereira na monyorire mukamu muromo wa Duke iyo egotebekana gukora emirimo ya mjengo Duke nigo batigarite na muromo wa Evans babere boka na musubati mu abokoro kwa Nyarinda no yondo koro kusabina igasenka yabo bono nigo batigaire bane boka neye nyuma ya bamu abo babere gusirekegera nigo barenge familia y'abantu batano nomo mwancho murigereria ntagete gukwana no murugi omumuromo abo Duke koro kwa Evans elinde atotebiere ninki amanyete igoro y'omugano oyo itangani karata yanga maleta abo babu nokoro kwa asa maleta ngoro kwa airi nikerugo Evans karogene karata wange bicha omochandora Senge kurukwa gasogete gaiga noruri oyo na sogete ya 2013 ngachanga nyora abana baiga bali bane kero bali bane konyara abasike basokire tugatigana n'abamura babiri bono nonye nachite Nkei okora nonye nachite igo mochando no uringaiga ekero nachite gaiga narigeretie omojoyo ngaranga eshite nerorore nene lakini ngatema kolemereri chiangu ne chianje ntengo mucho wacha na mokongo lakini ateme kolemereri ngaba nkolemereri sana lakini rende yanke yajite gwake kamati yo bukombe tindo chinga nango kerete kero nachita so muchoyo ndo chenga yanti yasire tolengo Mong'ina oya na nchandite sana na bete ka kongongora go ntenge tobwena tiko cha so muchoyo ekegero mumurojo jerete na kerentane kwanza inu momanyire gaiga Mong'ina oya kabaka kunchande ngakintamba akongongora na kura kero mugaso na bulingi Mong'ina ko chanda no ruri oyo yanke yagete kamati yo bukombe Omong'ina bwe yanko yagete omuswati sabino yo manene bwe Nkei bukombe are kontenga kwanza ucherete kerentane kwanza mutakiri kobero muchoyo na bere nkolemereri na bere nkolemereri chanti chintabire mereri ya Nyasaye nago konyeri tukelimo mororekane na inu abantu egaikenga kia yamo enyomba nere yaringe gaye yo Mong'ina yani ya Makopiyo arasire takayetiga nona anywomere twe nyomba eyo ngaberororo yanke ye kamanya gocha igaswa gonseli kurwa se nyomba eyo agantenga timbwene tikobero tindagacha mwane ekera nseli ngana bakabwo umugambi ngajinga tabi umugambi gweigwa buno ngoseri gukurwe nyomba umugambi bwe karuseti ngano muno yagantenga to kwagacha mwaye nkyo kuri nyomba gawo umugambi kyo yo umugambi omoke gosomone umugambi omoke umugambi omoke kya kurukwa bwe sa blockchain musa
akaba kagonseri nkaremereria bagatuma omwana oyo nabachete nyomba agabukindorora agaswa kurima nyomba ng'a ataete korosia erumu yaye ase akobera omwana oyo akaba buna iga ababuna ebarimo ataete kondwania lakini bakacha bakamukania nkarabere nyomba eyi bono nari nagachete mwana ntarachi kobeka enyomba erio emerango yankeye kane bomogambia eganswera eganteng'a inche nkerete omwana oyo agosaria ebinto bia abandi sababu tabwate ase agokora ki ase akobera omogambia agacha akandangeri gochia obisi aganteng'a tobwenerete kobera enyomba eri kwanza kwagachire mwao genda ororobere nkamobori gaki omogambia naki oranseri gochia enyomba etabwati nonye na omorango aganta inche ntaeti komanya igo ntaete orwa enyomba erio onde mwao nkarwa ororo ngacha enyomba eyio inche abwate omorango ogati tokarusia na omogaka na omorango oria ogati tokabeka omorango isiko tokabera enyomba enkende ebwate ekwende yoke chingoro togasoa ase enyomba eyio echaikere bono eanka eye eche etoma abamura baye bagacha bagatagora enyomba eye bakaira na echinko bagakora pi ekero baira chinko echi na amabati bagakora ngachi kobori kero naikia omogambia eripoti eyio omogambia aganseri korwa obisi tachiete kong'atendi bono nkaboringi gose omogambia atari kong'atenderi bono timaeti ng'a korwa abwo mochandoki bono iga twabeire togochandeka omwana oyo bari mogondo nkobabori omogambia ogoseri korwa obisi na omogambia omoke bado omogambia stiri omoke nero ogendete gonsumbua egonseri korwa mogondo ogani ogonseri korwa obisi ngochi komoirera eripoti nakaga nkong'atendi are omwari onseri bono namenyire iga iga obokong'u bono naika engaki eyemo bairire echaye omwana oyo omoke nkabori ng'aki mokoire echaye omwana oyo okoire echaye omwana omoke na omwana omoke no ekaseni yane omwana omomura omwabo tata biara bwenyu oyo omwabo okoire echaye ngachi kobabori naki bono muri mogondo gaiga gaki mokora omwana oyo otarochi narora ase akorwa echaye omwari nabo banyimokerete bagataka kong'ita bakaminyokia bono inche ngatiga gento eki ngachi gotabia omogambi nyora omogambi tari kong'atendi bono ngasinywa bono ng'ai ngochi ng'a ogonkonya bono nabo nkirete igo ekechusi omogaka one chiaikire iga ng'e saa mbiri ya mambia ase amaro ya botuko egasi akorwa inyigwe egekuro korwa epara mbori naki ng'aki egekuro eki kiabuga iga buna ekio omogaka one inche nkire nkoruga narenge ake igo omogaka oyio one abogori gocha abegusika iga iga akorera gocha na abana bianka eyi yaagete ekamati eyi bagoteba buna yaya ekaseni yaino eyakatieririe omoro korwa mogaso egoteba buna nkomokenyere bono nere yamoitete iga abwo nchera ekero amwakire amorutire nse omwana naro orenge goeta nero ochete komoteng'a gaki tiagosireria oyonde nse bosa ekagera agatiga komwaka omorori bono omochando okerete abana aba bagachaga na oyo bachete kobori ng'a inki ekaseni eye ekoboera omwana omwabo nchera ekomoita bono eri bachete kobori rende amang'ana ikonyara tarakwanwa ebatete ng'a tiga amatanga abwate araera ekero amatanga aywo erire bamanye goikaransa bayakwanire bono ntokirete isiko iga iga mambia omogaka one oimokire na egasi agochi na inche naimokire na egasi yane ngoenda gokora eanka eywo emanye goturumboka eiche etokwani bwakire totebe bwakire aende gochi maata tari konyora abamura baye batang'anire ororo babwate emioro intwe tokaira na echinsiaga bagochi gokora ki bagochi konacha ake iga amanye gotira asoe kongora omogaka oyo one amate ng'aye kwanza ekero ntari eketo takeiri kobera iga ayayaye mwana oyo ere tagokwabe moyo naye goika okwe bagasoa koiraneria omogaka one okomobori naki inki okombori anko gaki inki nagokorera ayaye nagote ng'a eubi eye aye tokobera iga iga etakataka eye nari eri bono ikamati eye yachiete kororia anko maate agachi komokwania nari baroche riroroche rende bagocha ogosoa rende kobankorera ng'a inwe nabatangatangi nkoraetana more chipara inwe ngokwera more chipara igoro inwe mogokwera chipara igoro mpaka moche gonsaba amabera inche ndore ng'a riberera riabeire minyoka eng'ende gochi moino chikorangeria anko naki anko gaki riberera riabeire rogoro iga iga ninchwarore bono riria nasuke naki echinyomba echi chire abwo chiagachire ororo nari ndocha akari gotua emetoto akarutera omomura oyo oyomo na oria oyomo bono nari ndoche obokombe boria ekamati egateba onye tore ebirentane ntoretiri ntonyoririe omochio oyo tiga nkunye embere eye gose mama ominto gaki naboke atataete ate ominto na orori orenge gaki atokobe gochiorika togochandeka nari riria abamura bari batwereire emete bakaba buna bari bakomogosa oyomo akamobwata ebigoti nari anka eria emogete obokombe boria ekamwaka ebigoti omotuga iga omotugoro iga iga nari tosoete gokura abanto rende bakominyoka gocha mwancho omorigereria INKA TV oyo nere omorugi bw'omomura bw'enkeye oyo okorokwa Evans ogokora emirimo ya mujengo omura twakwana nere ase enyomba eyemo oyo oraire niga akorokwa Duke otwereire ng'aki enkeye yabeire kegotwara omochando orure omogano waye buna omo assistant chief bwe sublocation ya Nyankoge manyikaine buna Beatrice atarabaigwa gose ataraigwa ekerero kiabo goika bono
timo tigosekero kende mwamwikirire omo chief omanya na location ya Kiabonyoru yere ntu akwana nere agatatebiri twacheta polisi agatanga mokoru Nyamira mo iri twatete gutwande Nyaramba mokoru ororo monyore Nyaramba tugachwika rinde Nyaramba tukanyara motayo itale ngora kurweri mwanya kumurigi nende ya kurweri ntwanya kumurigi bona riri mugakona achete nande akatumwekerenya akorwekerenya nande akatumu ande gakoru Nyamira ande utomwekerenya bona igasinya bona tugasimbona ngakito bona turanya kurutana nuga nitokora bona tugakira ngabona tigatukire bona tutabwati asitogochina asitokora mwancho murigereria INKA TV umugusia tebetenga kwale koyalia kwanyorondo koyalia aiga nase esa location ya Nyankoge iye gotoka ime location ya Kiabonyoru ward ya Kiabonyoru ime constituency ya Borabu ime county ya Nyamira ase bono familia ye ekurwekerero kiabo kya serikali elinde kubakonya konyora oboene bwabo ekera bagotebanga amagimabo nigarasa kongo ikera bono ikiagera korengana bona twacha kumugano oyo musubati omonene bwenkeyo kurukwa Sabina nigakire obukombo mutuno yo kumwaka ne anko yaye asengencho yoboremo twachire mbaka somo muroko ku Duke oyore oyomo asaba mura benkeye otebire ngere taone tiboremo kurende anko yabonige kubawunereria asengencho batabwati konyara kero kende ogwechi besa ikyo Duke aine kibweka nagotebanga abo nigo bakogenda so mugambi banyara ko bagoticherera manganaya ikyo gekoirero mugambi kero kende gotabaigwa asenchire yamo oseyende aiga no tokubori bono kero kende murayonde bwensi uranyororo boti urasoboime koira egetambukiro na goika Senge yeri kugayana elinde familia ye enyare koba gekonyora oboene bwabo kiagera ntuchigo chaka encherende na indenya yo korigia omu assistant chief bwesa location ya Nyankoge toteme kumurigie no nyene omo chief bwe location ya Kiabonyoru ende tonyoro mugano asinchira yoboikirano akero kende kiranya rekane tomonyore yankwe yo nyagwaka Sabina obukombe nigera abe buya lakini kotamonyore kero kende ntone kinga serikali yamanyire amanganaya asobo imemono mwancho murigereria INKA TV tete kuranyora ebirengere bibere bitatu byegose ebirengere byababere batatu kurwa sekenyore kege kuruma ikegotoka ime yesa location ya Nyankoge yegotoka ime ye location ya Kiabonyoru ime ye ward ya Kiabonyoru ya constituency ya Borabu ime county ya Nyamira kolengana nege korweke asumu busubati Sabina akiro bukombe asegotebekananga anko yabo nigo ekobarwaniriria olmo kero kende ntwale kurwa Senge onye ntoranyora ebirengere byabanyakenyoro babere batatu kero kende balia babwate umugano yo asubime sakurigera ligaiga bagakambale gaiga babere batatu no nyabangi namba toke asengencho yokurwa ebirengere byabo arato yange no yana malita buno kuroko rero lyana ngoro kunyanaro nyanaro nyangaga aya ine jirani ai no mwamate gaiga no mwamate kero kende karato tebe ngonkyo manyete igoro yenke na kero kende ayonsi abanyolere igoro yenke je manyete na golemo babate golemo mbana iguru no golemo abantu bakara bakagurete abo bana lene bakaleta libera somo kya njemba namanyireho kaya mati n'abantu baraba kuretaga kina kimanyate kerengera likiongere keke kerengera likianengera ki konya abana aba abarumambi eline umucyo gwatoke bakonye mbaitu baere umucyo yote kalebose mwancho murigereria togenda konyore birenkererio ase egesia ekiya kero togenda konyore birenkereria omumura oyo muwa mura Senge okurukwa Evans yitoka kwaneire gukora imirimo ya mujengo ikirega iga kero kenere nato birenkererio bya yasobwenge igoro yenkeye Evans simbiole mbiane okora mbono gwa ikira iga kuru imirimo mbona natire natikurigeria abana bamtendagere banyora yes kero kende karato tebya ngo nkiyomanyete igoro yo nkiyomanyete igoro yomugano mugano yo chagete kare iga yange yaitukiri twatira no buremo na babwate bitina ryo kaganda tuguturigina atagure tupake nyumba ya mama yarenge sa mwina akaira mabati onse bakachingo chonse akaira nande boni yabona nanda achitaga chaka guturwani bona bamenya dega iga mugondo mwana utanya kurema no nyumba yaye mwarora bunere bona nje sinyirege ntukubuna ne neke no buremo mumuromi no kurukudiuk na oneretie anko ya ino yo kurwana obulimo ya tamoneretie amenye tororo busaiga sitayo barikiranite nera amenye tororo umwana uyu wana rumu ibya kuibe bintu bya bandi chibanda cha banda kuiba itubotami tatageti kurumu gondo remire saidi ye miaka 10 igo bulimo bastayo barikiranite iga akonya kurima bweka sitayo na liboneria jitirenda gaicha guturwani iga sikaga kamuswati uminto bokombe nkamuira nyagetari mugambi taikubwati manganaye
ekero namwire nyagetari tukairunyi tugategutana Nyamira police to report Nyamira arabaganja bakarika tugachikana Nyaramba tugaseri ngachiko gende keranya na inje buye kaneli sakari twatukiru nyagetari na ndaba sikari bekeranya na uruna nandi baganseri ona kinsinyire nkinkokora kende kiruru kiao gochia serikali ngireke kingo sabe serikali enkonye eso egatiga kia samangana enkonye mwancho murigereria Onyamora cha na mayanda manene na kero kende ogosinywanga ebinto nga kibiko bekiagero nero mumura origereiri bweka asenkeye ekera bayiboli bonsi gotebekana ngani go basetie obugima bwabo na kero kende bono omochando nigo bobwatete bagotebanga musacha tanya kurira ngenche lakini ekera ririgo na baroche ngenche ndete iyo iga nonyene serikali nibonete kwirige tambukiro kya bwango ende enkeye enyale koba gekoro gosege konyora kende iragorokerio mugongo asengencho yokwegendereria kero kenti yankwana no mugakonde iga mwancho murigereria kero togendete konyora ebirengereri analia igoro yenkeye gotoka sekenyoreke kya kuruma ime yesa location ya Nyankoge ime ye location ya Kiabonyoru ward ya Kiabonyoru constituency ya Bwari ime county ya Nyamira totebanga mali tawo no jambrieta na Charles Kaunda je no Muhammad egendo ngumetinje mbiuni nti yabeira abantu bali kubwa dirijiko ande keroro mutaka no mondo sangino bwa ijibesa gukubwa pagambi bare ya ganyango sub location neji location mbali goteka action bwangu na abasikali waenda golge bid reform nyato bwa dijibesa aboko seli bono nje mahapili na mukungu na moga toliko mwaka no enorwe owago mukungu orwe gwasibi lakini bona wojike kiwango gwako mukungu obokombe nje nale wapili ya serikali eimoke igoro na matiangi action yako ekia muntu no gole dobolemo ngyo wagero muntu lijiko ndiyo igo abantu batali ko bwa lijiko abagambi bara pitulisi no bale yale ko bano muntu bwa ibeso bose iru anga bayire action ne kia bandaji asura jiansa atoko babona etogo ituga toligerete tige serikali ile step omokenya no omokenya abe no ne balimo america ite balimo mbaga mane balimo goitiro mu america n'abanda abali jiba bwati jibesa ko bwa bane ngo tujanda bale unity kutabwadiriji liji kolire umukondo yenyo nywa abana ba muri ba liana lityo mondo liji kondiyo aina raya na bwata sante Piamono sana mwancho murigereria ayo gose byongati yebirengereri bya abamenyi bekinyoreke gekuruma ekegotoka ime ye sub location ya Nyankoge yegotoka ime location ya Kiabonyoru ase ward ya Kiabonyoru constituency ya Bwari ime county ya Nyamira mwancho murigereria timete keroke no mo MCA nga kyakuruko we ward mo MCA akoruko diugyo moti bono appeal nyore dispute kelo mangana garo umaita na ginago tena abantu abatakando likomanyo abantu bakumanyumba lyabane kenye yabeire yabantu babiri abanyabesa na bali batabwati be abana let me tell you waenda police aliko liye bidi linjele teora ay kumaina sibesa nyageta ali to kwa form eli joli maina sibe no anegento keroje kaine bono nja my appeal to MCA ekonya abana nejindakana ni nweba nisinya mugaliete besa yonde moli muma ebanda bakusiye bade bege tutwege konora kyama yako kujia onde tariana ningura kini bage olio agiro bokombe wenete a process wena abagambi anyo bid reform omwancho murigereria INKA TV aigabono egesine ende kiabeire kenene gotokuna gusamiso mugano oyo twanyorire omumuro monene bw'umuchoyo oyo egotebekana mu muromo abo achete waka omusubati sabina obokombe bagotebanga egento gekubunwa iga no burimo go yabeire gesi kegero mugakoyo nero berira ase miake menge omanyete inkikegendereta goto kumanya marieta ye na ato mugano oyo asenchira yobunge karibu sana mwaka litanga ndote yangu burokoro asante sana Robert Otochi akombe nara marieta o osinara magima eriete ndokire Otochi akombe ne tata ngene sokoro yomuchoyo igakorengana nayo naona laikire ga umaikuru nkwanda yankwana kero kende umwana munyaruka omonene bw'omuchyo yasitore oakiro obokombo mutuyo kumwaka mu murumi nomoke igenta ko mubuni no burimo ine nekene oborimo paka ade tibasa ko ikora matato yureguru umangena ngeniye ekene
amang'ana ya bana bonsi uyo kubori burimo tamanya tekero buri bogwate kwa ita yuru tata mukena renga ninja kwenye natiga ile gaiga pwe nyumbei hande nene ekero ya chigoika twatere ni nomba ko yominto twakora kimple tugasaya ito twakora kimple nkarworo ngateba na asaya abara bake kero monta ko yora paka mate tukana chana yenye nari babiri bakagenda rugoro babiri bakatigara bata ngeti kumanya omongwano yege ntakurigibone wa badaba oyogo tebia dabo bromento tawo tebia dabo bromento ekiagra dabo bromino nako tebia na biblia ko tebia ekero go kudia na ntakado egento ene ndero yangu ya sa aya tokura kisa hadi stili ya kodanya koleke lakinya sae nyasa omomuloyo ori mobo moswate la jang ko omomuloyo mintana mbako ratwe mwana ona besko bachi podo giga wala cheki yo bondo oyo sente ne abantu barugura nande baminto pareta shilingi 20 bagembo mwana pareta mangana ndabere bagembo mwana omwana uchikolebesa kali uchikoera bamasera tuachwa kesabu tukarige ntike nabakireke abana bamwe bajire oyolele tata mose warengere nayo tunete egasiyo nobekega na kubeke uyongega na naliola nema yotenje bono njobu ya bwana ngoteba omomulo tima tegente aje twakora musho nanda kale kokwana asaba antofundu no nanikende ndete mushuyo yebori chumo muloma ekere megonde ngwata bari kwa byaliro abana aba buna tolegaya nganga nike manyete telegende kebete wano nchando chino tintage tikomo ibone mwegwa bono ne serikali rarore ukarengera liana tago sakadeli chore karia lieba nabyo aka mbuyo gokora lakini chore na radio jokoboriana engwa sekerete tiage ngwali metumondo sasawa bono tinkoira mange njando chino omomuloyo kurwage to mwana oyu age to mwana oyu omomuloyo ari mira myaka ange kurwa baibuli yao bako bono nande rakagete nakoriteki nao netyo buli mu hao ne na saba akubuna abana aba na sake asasi mekekinsi agaigo osimekira kada obulina na tata kwaje kwisandika njikumubuli jebwe kada obuli yana kwaje kwisandika ekere nani mukole mwali mpaka asuka nono chige integrity kebula kirega tata na ba kole nyangi yechibesa tali oyo bweka kana mu mulomi korokuga kale gotioria kaba oneliga ba kole nini emegonde yo una umugondo okoreki uria bweka we yani trata beke ekanata ti ekanata oyinero imokire mo muloyo wasi yakorato bobisa bantu kuruga abana bomucyo mbali gutatuya bona abashikire nyumba ago cyabwe sigoria na tebana jambura ngite mugasu nande mutuko kwajicha aje kwache dada saa moja ngiaga tida sieka nande timu atimaiso nanga niga igoro ne kolore omo mulo ina ase nera sate uchire abana wa mona yobo mu mata nande bukire nande nada ase okubunyanganya igo
Na kwa hiyo ni amwe ni kombo tengo simeka. Chisiaka. Kamukali ya. Umuralia. Kaki. Abamito, robo libodalia. Eh? Onditali amwamba tiga orocha manganda ya burocha muraba minto ba kwala. Mumro yo bitu no mushoyi. Atarabo bara oche. Taba tuba no morembe. Bago ita. Ade bokolo kaba tiko nasi. Ade bokolo kaba sedaki. Abalisia. Rogo tedela gari chiri bodo rede. Bodo akita ibagana. Kakio polisi jingodi chaja sai. Ro kadala. Wakwa kujubo mwana bweta kadege tukiae. Aradikigule chaja sai. Umwancho murigereria INKA TV oyo nero mumuromo na asumuchi oyo nere urure kerengereri kiae na gwikira bono no tugukorera Senge ncho konyora ebirengereri kurwa saba mate ase familia ye yegotoka se kenyereke gia ikuruma ekyokerime ye sublocation ya nyankoge yegotoka ime location ya Kebonyoru ime ward ya Kebonyoru constituency ya Burabu ime county ya Nyamira. Kwa niaba ya INKA TV nchenkuru kwa MC Dudus.